Tiang kenyeke sembahyang niki Ustaz Sugianto. Nggih, kance santri niki, masya Allah, nggih. Kenyeke bedoe, tengah-tengah doe. Apa, mungguk lendur niki, pelai santri niki. Nggih, laguq tiang masih momon. Laguq kekenangan, oh, ruk lamun wajib majelis ya, oh, niki. Enak milu kepelai, nggih. Laguq adeng-adeng, darah nik bonyet bareng kanak niki. Nggih, tebalik tak tutup doe, nggih, Bu. Ya Allah, hadirin sami ya. Nggih. Niki begang oneq no terjadi niki apa sekedar lendur. Pas subuh kenyeken ngebang, pelai tukang azan niki, juk mik. Kenyeng pada mik niki, nyarok mik niki. Enget dengan toaq masih tedalem bale, inaq toaq. Pelai di dalem bale nyangkot inaq, toloq aspal, toloq rurung, salaq jauq, galang guling jauq. Galang guling. في الليالي كم بناديك، مشتاق لعينيك، وحشني لقاك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pertame, tiang lemes, milu lemes, nggih. Bulan Ramadan, bulan barakah, selesai sembahyang terus mengaji. Jawab salam dengan meriah dewek bulan sekali lagi. Saling doe, Bu, nggih. Sehingga dengan telepasang salam, kadang-kadang araq telu kemungkinan. Pertame, ini maraq kaye jeruk purut. Duah kerukut, dalem kusut. Nggih. Saq kedue, ini maraq kaye jeruk nipis. Lamun jeruk nipis, duah solah, bagus, melone, nggih, Bu. Laguq dalem pedis. Nah, niki jeruk nipis. Nah, saq ketelu jeruk manis. Lamun jeruk manis, duah solah, bagus, dalem manis. Nah, mudah-mudahan pelungguh sami maraq jeruk manis, nggih. Ndeq maraq jeruk purut, ndeq maraq jeruk nipis. Karena sekali, afdalus salam at-taslis, seafdal-afdal salam niki telu kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masyaallah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahilladzi farada siyama Ramadan wa unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sallallahu wa sallam ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihil kiram, amma ba'du. Hadratal mukarramin, nakhussu bi dzikri yang mulia tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus anakda Bapak Mukarram Al-Ustaz Hayuddin, S.Pd.I., Bapak Mukarram Al-Ustaz Muhammad Saleh, S.Pd.I., sanak Al-Mukarram Al-Ustaz Sugianto, S.Pd., pengelingsir sesepuh, sepuh kanan umur, sepuh kanan ilmu. Hadirin ibu bapak, soimin soimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngiring raga sami ngaturang kalimat syukur atas ije anugerah nikmat sehat, nikmat sempat, sehingga pelungguh sami alhamdulillah wa syukru lillah. Pelungguh sami nike bulih karya salat Isya berjamaah sekaligus salat tarawih, dan kita tadi akhiri dengan salat witir. Berharap mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tidak terasa Bapak Ibu, mangkin pelungguh sami berada atau sampai eleq tanggal 5 bulan Ramadan atau bulan puase. Karing selae jelo lah, lebih kurang, Bapak Ibu, ada cukup umur bulan ni. Nggih, karing pire jelo? 24 jelo, nggih. Paling sami ada di bulan Ramadan. Sengaq araq batur Bapak Ibu kadang-kadang wah bereking mangkin. Lah, karing sendaq gati ya lebaran. Nggih, masih ndeqman-man lebaran, anda terekeng lebaran, nggih. Hadirin Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bersyukur bahwa dipertemukan dengan bulan Ramadan. Pelinggih sami, eleq bulan Rajab, eleq tenunas. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ya Allah, ican kaji keberkahan dalam bulan Rajab, bulan Sya'ban, mu ican kebedait kaji bulan suci Ramadan. Mangkin pelinggih sami ditakdirkan oleh Allah pulih atau panggih bedait kaji bulan suci Ramadan. Niki luar biasa, Bapak Ibu, kita syukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa umur panjang yang sampai pelinggih sami mangkin bisa memasuki bulan suci Ramadan. Bapak Ibu, target dari baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan," sai-sai cemoh, gembira, bidukhuli Ramadan, dengan hadirnya bulan Ramadan, hadirnya bulan puasa, harramallahu jasadahu 'alan niran, Allah pasti mengharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Pelinggih sami cemoh nggih, Bu? Cemoh bedait kance bulan puase nggih? Araq batur piran napi base? Ape je tetep puase Mukarram? Insyaallah setu, Pak. Lah, kadu taq puase, Bu. Nggih, kembe jelo-jelo Selase Rebo tu taq ngawali puase. Kembe bisa milih toan ne kene adin wah seriri jeruk pari beras siaq, Bu, ni. Ya Allah, nggih. Ndeq kelebet ie bedait kance bulan Ramadan. Padahal maraq baruq ngandike Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggih, pelungguh sami akan diharamkan jasad nike tersentuh oleh api nerake, lamun pelungguh sami nike cemoh bedait kance bulan suci Ramadan. Niki kita bersyukur, Bapak Ibu. Alhamdulillah wa syukurillah, pelungguh sami mangkin ada di tanggal 5 bulan suci Ramadan. Maraq ngandiken Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ramadan awwaluhu rahmah, wa awsatuhu maghfirah, wa akhiruhu itqun minan nar." Awal Ramadan, eleq tanggal 1 sampai tanggal 10, pase rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye tan tumpah toling rahmat Allah, kasih sayang Allah mangkin, Bapak Ibu, eleq tanggal 1 sampai tanggal 10 Ramadan. Nggih. Nah, jelas bagi dengan saq ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementare rahmat Allah, kasih sayang Allah sangat isin pelungguh sami butuh, Bapak Ibu. Di dalam sebuah hadis, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngandike, "La yadkhula ahadukumul jannata bi amali." Ndeq sekali-sekali dengan nike yaq tame sorge kuni amal nike. Siq rajin sembahyang, Bapak Ibu. Siq hebat, Bapak Ibu, mungkin sembahyang sunnah, kuat bace Quran, ndeq kuni ibadah nike siq taq tame sorge, ngandiken Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat demen maraq nike ngandiken Baginda Rasul, mentaken juk Rasulillah. Beketuan juk Rasulillah, "Ya Rasulullah, wala anta?" Ya Rasulullah, pelungguh juaq timaq tame sorge lentaran amal. Padahal, Bapak Ibu, dalam riwayat, di dalam kitab Arba'in An-Nawawiyah, ada keterangan, Bapak Ibu, ampure, Rasulillah nike sampai baq naen, baq cokon siq sembahyang. Aneh, araq jamaah ngabok baq naen siq sembahyang? Araq? Lamun siq lain ngaruh je lueq lengkakan naen, nggih. Lueq, nggih. Kadang-kadang baq naen siq begawean, baq naen siq kegiatan-kegiatan saq lain, laguq lamun sembahyang je badeq-badeq ndeqne araq derike. Aneh, beketuan berembe tu jangki? Pade, Bapak Ibu. Nggih. Dan ndeq naq sampe maraq nike, Bapak Ibu, tetep baq sembahyang, baq naen sesembahyang. Kembeqn Bapak Ibu Rasulillah ngoneq nganjeng, ngoneq ngadeg? Ye sebab Rasulillah nike baq cokor, baq naen sesembahyang, Bapak Ibu. Sampe periak sebiniqan, namene Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, hal tatakallafu hadza?" Nunasang ndeq beratang diriq maraq nike. Padahal pelinggih, wahai Rasulillah, andaiqne araq dose soah liwat atau sendeqman tulung, yen tampunan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andaiqne araq dose Rasulillah. "Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Nggih. Masya Allah, iye basen sahabat beketuan. Ya Rasulillah, Siti Aisyah bebase. Nggih, landeqne araq dose pelinggih saq sampun liwat atau sendeqman tulung yen tampunan, muq kembeq saq peberat diriq melalo ibadah, wahai Rasulillah, iye basen Siti Aisyah. Periak, ileq selakian, Bapak Ibu. Sampe baq cokor, coba. Nggih. Masya Allah, hadirin sami jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi basen Rasulillah, "Ya Humairah, afala uhibbu an akuna abdan syakur?" Wahai yang kemerah-merahan bibirnya. Nah, nike panggilan Rasulillah, Bapak Ibu. Jok sebiniqan Rasulillah nike halus, lembut, nggih, panggilan romantis. Nggih, kebetulan Siti Aisyah ruen masih nggih, jemer nike care pelinggih. Kene ruen buaq jeliman, laguq nike tekincu-kincu, Bapak Ibu. Mangkin beaq biwih laguq la lime dim kincu, nggih. Ampure, bere beaq bini, nggih. Ampure, lueq tan bekincu. Laguq Siti Aisyah mulie ruen setelan baraq nike, nggih. Entes buaq siq Rasulullah tempuh siq dipanggil, "Ya Humairah," kemerah-merahan bibirnya. Kadang-kadang tiang pelinggih sami tebawaq mi, Bu, laguq ye jujur laloq selakian. Nggih, laguq edaq pade ngabok niki, nggih. Ampure, ampure niki. Taun sebiniqan bereng, ereng, mai tenyampah uni. Ampure, nggih. Akhir seninen gedek, Bapak Ibu. Ape ni seninen? Bereng-bereng, laguq abim kungkuq uni. Nah, hadirin Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin aku diampuni dosaku, seandainya nike araq naraq. Semakin aku dimuliakan Allah. Sere lueq tukaq sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sere kaq syukur ngandiken Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq maraq nike base ngandiken beliau. Nggih, Rasulillah nike, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq nape lantaran amal, sebab amal, kuni amal pake siq tame surge, basen Rasulillah. Lamun maraq nike, ya Rasulullah, napi siq tame surge? Nggih. Wal, napi ngandiken baginda Rasul, "Illa ayyatagammadani Allah bi rahmatih." Kecuali kalau meliputi aku dengan rahmatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maknen, Bapak Ibu, kecuali apabila araq rahmat kasih sayang Allah, ye siq kaq tame surge, ngandiken Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun maraq nike, Bapak Ibu, kembeq temanikang mangkin ibadah? Tarawih misal, salawat lueq-lueq, zikir, nggih. Nah, sebab pelungguh sami mangkin lueq ibadah, rajin ibadah, Bapak Ibu, ye sebab yaq mauq rahmat Allah, pulih rahmat Allah, muq rahmat Allah nike siq taq tame surge. Bosen terimaq, Ibu? Sembahyang tarawih mangkin sebab pelungguh sami tekican rahmat. Rajin bace Quran leq bulan nike, Bapak Ibu, sebab yaq tekican rahmat. Pelungguh sami pelihara sembahyang berjamaah, sebab yaq tekican rahmat kasih sayang Allah, muq kasih sayang Allah nike siq taq tame surge. Nggih. Nah, nike hadirin sami jamaah, mangkin sudah pelinggih sami ada di awal Ramadan nike. Leq tanggal 1 sampai tanggal 10. Wa awsatuhu maghfirah. Sedangkan pertengahan Ramadan niki leq tanggal 11 sampai tanggal 20. Di sana adalah curahan maghfirah atau ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhiru itqun minan nar, dan akhir daripada Ramadan, mulai tanggal 21 sampai tanggal 30, Bapak Ibu, ie taun pembebasan dari api neraka. Hadirin Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat beriring salam semoga senantiasa tercurah limpahkan ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Allah alaika, asyraqal badru alaina, fakhtafat minhul buduru mithla husnika ma ra'aina qattu ya as-sururi. Allah ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawat anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Allah ya Nabi, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Man shalla alayya salatan sallallahu alaihi biha asyra. Sekali baca selawat tekican 10 rahmat, Bapak Ibu. Wa man shalla alayya asyran sallallahu alaihi biha mi'atan. Sai-sai baca selawat jok aku 10 kali, ngandikan baginda Rasul, dengan nike, Bapak Ibu, yang tekican 10 rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih, Ibu, kalau emaq 10 kali kebian, 10 kali baca selawat. Nggih, demi betuis, Ibu selesai sembahyang subuh, baca selawat 10 kali, kebian 10 kali. Araq jaminan dari baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya asyran iza asbaha wa asyran iza amsa, amanahullahu ta'ala minal faza'il akbar yaumal qiyamah." Sai-sai baca selawat jok aku, basen Rasulillah, kelemaq 10 kali, kebian 10 kali. Eraq yan aman ileq jelo kiamat. Kenyeke dahsyatnya goncangan pada hari kiamat. Manusia panik pada waktu nike, Bapak Ibu, laguq nie jeq ndeqnaq ketakutan eraq. Coba leq surat Al-Hajj ayat pertame, Bapak Ibu tengiring bace. Eraq manusie nike, nggih, maraq dengan teler, maraq dengan bowos, entan panik eraq kenyeke titup sangkekale pertame oleh malaikat Israfil alaihi salam. Nggih, ndeq nase lauq daye, Bapak Ibu. Dengan nine saq kenyeken betian keguguran. Dengan nine saq kenyeken menyusui, nyeken penyusu bijen ben keteh bijen. Masya Allah, siq dahsyat, Bapak Ibu. Muken ndeq naq maraq nike kedahsyat, Bapak Ibu. Piran sekitar 3 bulanan sesampun liwat. Baruq nike 4,5 skala Richter. Masya Allah, berembe kerejut pelinggih waktu nike sembahyang subuh, nggih? Araq derike? Araq, selain dur. Padi mik paran Batu Jangkih daun tanar. Tiang kenyeke sembahyang nike Ustaz Sugianto. Nggih, kance santri nike, Masya Allah, nggih. Kenyeke bedoe, tengah-tengah doe. Apa lah? Mungguq lendur nike, pelai santri nike. Nggih, laguq tiang masih momor. Laguq kena enggak, oh, ruk lan majelis ya, oh, ni. Daq milu kepelai, nggih. Laguq adeng-adeng, daq ni konyet baraq kanak ni. Nggih. Tebalik tak tutup doa, nggih, Bu. Ya Allah, hadirin sami jamaah. Nggih. Niki begang ngoneq no terjadi niki apa sekedar lender. Pas subuh kenyekan ngebang, pelai tukang azan niki, juk mik. Kenyeng pada mik niki, idap, nggih, nyarok mik niki. Enget dengan toaq masih tu dalem bale. Inaq toaq. Pelai tu dalem bale nyangkot inaq, toloq aspal, toloq rorong, salaq jauq, galang guling jauq. Galang guling. Nggih, lalun balik pada inaq tu dalem bale. Niki ampoq lender doang, Bapak. Mu apalagi niat tiupan sangkakala pertama oleh malaikat Israfil alaihi salam. Ya Allah, hadirin sami jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mu araq jaminan dari Baginda Rasul, amalan luar biasa, baca salawat kelemaq 10 kali, kebian 10 kali. Berat, Bu? Berat kira-kira? Iya, timparan berat, maraq unin Rhoma Irama, terlalu araq. Saq kedue, "Wa kana ma'al ladzi an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin." Eraq yan bareng tepesopoq kance para nabi. Nggih, kance para sahabat Nabi dengan sebenar dalam irup, Bapak Ibu. Nggih, yang benar perjalanan hidupnya ika jaq besopoq eraq leq jelo kiamat. Lamun bedoe amalan, kelemaq baca salawat 10 kali, kebian 10 kali kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, muar maraq terus sabar, Rasulillah ngandike, isebab tekican 100 rahmat. "Wa man shalla alayya mi'atan sallallahu alaihi biha alfan." Sai-sai baca selawat juk aku 100 kali, ngandikan Baginda Rasul, dengan nike tekican 1000 rahmat. "Wa man shalla alayya alfan la tamassuhun nar." Sai-sai baca selawat juk aku 1000 kali, ngandikan Baginda Rasul, dengan nike yang terjaga, terpelihara raga awak nike eleq api neraka. Sampun selawat 1000 kali, Bu? Sampun beselawat 1000 kali? Insyaallah, nggih. Insyaallah sandi atau insyaallah seuah? Oh, sandi. Lamun eleq laeq, nggih, uat balik, nggih, nggih. Nah, laguq sepenokolan mangkin itu, mungkin baca salawat, nggih. Nah, oleh karena niki hadirin sami jamaah, sila tekemen kena lebih-lebih mangkin di bulan agung dan mulia niki. "Man taqarraba bi khaslatin minal khair, kana kaman adda faridatan fima siwa." Sai-sai gawe ibadah saq sipat sunnah dalam bulan Ramadan, Ibu. Lamun ibadah sunat gawe dalam bulan puasa mangkin nike, semakin gawe sekeq fardu di luar bulan Ramadan. Laguq lamun saq wajib gawe mangkin dalam bulan nike, "Wa man adda faridatan," nggih, "kana kaman adda sab'ina faridatan fima siwa." Sai-sai gawe sekali, sai-sai gawe sekeq ibadah wajib dalam bulan Ramadan, seolah-olah dengan nike gawe 70 wajib di luar bulan Ramadan. Mangkin, Ibu, Bu, ngaji nike wajib atau sunat? Wajib atau sunat? Sunat atau wajib? Wajib, nggih. Nah, pelinggih sami mangkin ngaji sekali nike semakin 70 kali ngaji 2 bulan puasa. Nggih, nampure dewek nik perayaan timaq bulan puasa. Malahan sere rame jamaah lamun ngaji timaq jelo Jumat, aru nike, Bapak Ibu. Nggih. Ndeq mirip perai jamaah nike. Sehingga sila empat kali nak ngaji dalam bulan Ramadan, 4 kali 70, kan? 280 kali niat ngaji 2 bulan Ramadan. Masya Allah, itulah Bapak Ibu, pelinggih sami mangkin sedang dijamu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pahala yang berlipat ganda. Alhamdulillah wa syukurillah, Bapak Ibu. Nggih, lebih-lebih mangkin niki hadirin sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelinggih sami sedang menjalankan ibadah yang luar biasa, yaitu ibadah puasa dalam bulan Ramadan. Nggih, sampai-sampai pelinggih sami termasuk orang-orang yang dirindukan oleh surga. Temelet siq surga pelinggih sami, coba Bapak Ibu. Al jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin. Surga nike rindu, surga nike bekangen eleq empat kelompok manusia. Empat kelompok, empat golongan manusia. Jere matiq napi tetamain surge nike, Bapak? Aneh, melet siq surge, Ibu? Melet? Masya Allah, selapuqan melet, nggih. Masya Allah, berpite tadeq melet, jamaah laki, nggih. Dalam kitab Tafsir Sawi araq keterangan. Coba sopoq-sopoq dengan ni mame eraq ke dalam surge, Bapak Ibu. Ya jari sebiniqan nike, Bapak, 4000 saq dedare. Ya jari senine, eraq sopoq-sopoq dengan. Pak Guru. Nggih. 4000 nike saq dedare. Malik nike saq bebalu, 8000. Nah, bedolas nike. Malik terombok isiq 100 bidadari. Masya Allah, 12.100. Coba kojaq di kitab Sawi, di kitab tafsir, nggih. Muaraq jamaah kenuntuk piran. Mukarram, kembe. Ini tengah kuawe uni. Uni lain, saya di surga. Di dunia je encok, oke, muni kena. Oke, nah niki kesenangan, nggih. Makanya luar biasa, Bapak Ibu. Nggih. Paling sami termasuk orang yang dirindukan oleh surga. Sai niki saq temelet siq surge nike? Pertama, talil Quran, orang-orang yang gemar membaca Al-Quran. Nggih. Dengan saq gemen-gemen bace Quran. Laguq ampure, Tuan Guru, tiang niki ndeq tao bace Quran, berembe care? Araq care ni, Bu. Lamun saq ndeq tao bace Quran, pelinggih sami silaq. Nggih, bace Suratul Ikhlas. Kuluhu. Lamun separo ndeq tao kenen Suratul Ikhlas. Ape kenen Suratul Ikhlas? Kuluhu ni, oh, paran ape kena muni. Lamun kuluhu jelaeq, wanaon uni. Ceketan ni terus. Lamun Suratul Ikhlas jadi ngapal, kuluhu je apal. Pade kena selain 25, kan? Hadirin Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, sekali baca Suratul Ikhlas, nggih. Semakin baca Quran sepertelu. Lamun due kali bace Suratul Ikhlas kuluhu, semakin bace Quran due pertelu. Lamun telu kali bace Suratul Ikhlas kuluhu, semakin bace Quran nike jangke tamat. Ane iye amalan jur ibu. Nggih. Lamun ndeq tao bace Quran, saq tao bace Quran, mun lebih-lebih nike leq awal ini taq bace, luar biasa, mun lebih-lebih di dalam bulan suci Ramadan. Nggih. Nah, niki hadirin sami jamaah. Ibu niki kesulitan masuk di apa Suratul Ikhlas, nggih? Berembe niki ngetes makin sesekeq niki, Ibu. Apa? Wah, suah kita pesilaq terus tiang ngetes makin. Wah, suah pesilaq iku kira ngetes sama basah, nggih. Ibu, saya ingat, nggih, niki amalan luar biasa. Araq tiang teri apa aran dait amalan niki. Syekh Hasan Mahsab. Nggih, kepada muridnya bernama Kiai Haji Maimun Zubair. Nah, itu yang menyampaikan kepada murid beliau. Niki yang ninggal di Mekah tahun 2019. Temakam deket, napi aran, makam Siti Khadijah, istri Baginda Rasul. Waliullah niki, Mbah Mun niki. Beduin amalan, Bapak Ibu. Lamun kayun pelungguh sami murah rezeki. Melet murah rezeki, Ibu? Nah, silaq, nggih, amalan niki mangkin. Ya, amalan waliullah niki. Pertama, pelinggih sami lamun melinggih, lamun tokol, Ibu baca salawat. Laun miaq tuis, baca salawat. Nggih, tuis tokol baca salawat. Sampun niku. Girang maraq nike. Nike muah. Ah, mangkin jaq demi mulih ini ke dadar langsung, nggih. Tokol, Allahumma salli ala Muhammad. Tuis, Allahumma salli ala Muhammad. Terus tokol tuis. Nggih. Selalu membaca salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Murah amalan niki, laguq murah rezeki. Saq kedue, demi tame gedeng, lepas salam. Kira, Ibu. Jamaah laki sampun girang lepas salam. Jamaah bini? Ya? Nggih, uni araq due bejawab, nggih. Berarti karo yang sendiq jamaah laki ni, bini ni. Lamun tame gedeng, Ibu, san demi toloq gedeng. Assalamualaikum. Coba buktiang idap, Bapak Ibu. Lembut perasaan, Bapak Ibu, nggih. Luar biasa, nggih, tenang dalam rumah tangga. Nah, mu terus Bapak Ibu sambil melampaq-lampaq leq gedeng, ande koloq telekum, ande miaq lepas kecopong, gantung kecopong, bace Suratul Ikhlas, Kulhu. Lebih-lebih tatoromboq siq Ayat Kursi. Nggih, nike pemurah rezeki nike Bapak Ibu. Deme tame lepas salam. Setelah nike bace ayat Quran. Sering tejazahang isiq datoq nike dariq masih. Ie engges basen setan nike ndeq beni begode leq bale, saq telepasang salam utawi bacaan Quran. Nggih. Tejaoqang iriq godaan setan. Lebih-lebih maraq basen Mbah Mun nike, Imam Mun Zubair, pemurah rezeki. Saq ketelun, Bapak Ibu, adin murah rezeki, jaoqang, kendeq bae girang pelinggih sami nike, ie betijuq langan jendele atau betijuq eleq julun lawang. Girang betijuq eleq jendele, Ibu? Angkat ime saq girang. Girang. Ah, mangkin suang, nggih. Suang girang betijuq langan jendele, suang betijuq eleq julun lawang. Sugul juluq, toleng betijuq. Nggih. Nah, dendeq niki pejaoq rezeki niki Bapak Ibu. Tinggalkan niki nggih. Nah, selain niki Bapak Ibu, nggih. Nah, lamun ngitung kepeng, lamun medaran, lamun ngenem eleq gedeng, nggih. Ngitung kepeng eleq dalem bale, Ibu, kendeq bae buka aurat. Nggih, medaran. Nah, timaq saq kance selakian. Dendeq girang buka aurat, nggih. Kenyeke medaran, kenyeke ngenem, ibase Mbah Mun nike, nggih. Nike ie pejaoq rezeki base. Tutuplah aurat ketika engkau makan dan minum dan ketika engkau menghitung uang di dalam rumah. Nggih, niki antara lain. Nah, saq berikutnya Bapak Ibu, lamun araq temuin, ibasen beliau, nggih. Nah, becatan pelinggih sami tan sugulan, mungkin kupi atau napi, snack, mungkin araq Bapak Ibu. Nggih, kenyekan araq temuin. Niki sampe 30 menit temuin tu, edaq bayar ngerompeng-rompeng lombor. Nggih. Nggih. Nah, mun terus apa lagi Bapak Ibu, nggih? Ya aruan tetap sugulan sila. Ya pemurah rezeki nike. Nggih. Nah, niki hadirin sami jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di antara barang niki banyak salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, kembali Bapak Ibu hadirin sami jamaah, maraq ngandikan Baginda Rasul, nggih, pelinggih sami termasuk orang yang dirindukan oleh surga. Pertama dengan saq gemen baca Quran. Saq kedua, wa hafizil lisan. Dengan saq jaga penyebut, dengan saq jaga ucapan. Sampun keleq musallan Ustaz Muhammad Soleh, ite sampeang pira. Nggih, di antara yang membatalkan pahala puasa adalah ghibah, ngumpet dalam bulan puasa. Nggih, sampun tiang contohkan pira niki Bapak Ibu. Lalu berjamaah tun masjid Zohor, oleh-oleh lah koseng, oseng. Koseng tu masjid baru kembin. Inaq-inaq saya tu ampun telekung mun. Telekung batur jari pembicaraan. Nggih, araq malik cerite nike, amun engkoh dun. Engkoh batur jari pembicaraan nike. Nggih, sampunang. Nggih. Nah, ngumpet ghibah nike membatalkan pahala puasa. Jaga penyebut Bapak Ibu. Memfitnah, nggih. Termasuk nike membatalkan pahala puasa. Sah puase laguq batal pahale. Walaupun araq sebagian nike bebase Bapak Ibu mengurangi. Nggih, laguq leq kitab Tarsihin nike dia tuhbitus saum, ay tuhbitu sawabahu, membatalkan pahalanya. Naudzubillah min dzalik. Galang bedah leq berugaq, pelang lelah eda upah. Nggih. Kam min shaimin laisa lahu min siyami illal ju'. Wa kam min qaimin laisa lahu min qiyami illa sahar. Lueq dengan puase ngandiken Rasulillah, laguq enggan mauq. Napi? Nggih, lapah doang. Nggih, niki sebuah riwayat dalam kitab Tanwirul Qulub niki. Ada riwayat lain, nggih, illal ju'a wal atas. Di kitab Tanwirul Qulub maraq niki lafaz hadis niki. Lueq dengan saq ibadah dalam bulan puase, bulan Ramadan, rajin tarawih, enggak mauq laguq Bapak Ibu. Napi mauq? Tangi doang, lelah doang mauq. Sai nike? Ya, saq ibadah kadang-kadang ndeq jaga adab-adab care ya ibadah. Engkah lamun tarawih Bapak Ibu nggih, jaga gati tumaninah nike. Niki paling bin sadu lamun araq imam saq ngebut leq bismillah, enggak taun monyan, waladdallin doang. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim, waladdallin. Ah, iku je kangkok ke imam siku. Bin nyedut jempol gati. Ya. Laguq lamun saq ngagol-ngagol, apalagi hai uning kesenden tu muri. Mulai batuk-batuk, apa jaga pebatuk-batuk? Oleh-oleh, nah, kalau lah bertumah di kembe, imam seto mar setung mun. Nggih. Nah, onyaq-onyaq tumakninah saq empat, Bapak Ibu. Pertama, wajib tumakninah kan, nike? Waktu pelungguh sami ruku, wajib tumakninah. Berhenti sebentar di antara dua rukun. Saq kedue kenyekem, nggih, iktidal. Saq ketelun kenyekem sujud. Saq keempat kenyeket duduk antara dua sujud. Ye taq wajib tumakninah. Niki lah jam antan, nggih. Araq-araq tun, tanggaq tun TV piraq 7 menit coba selesai tarawih. Berembe antan. Nah, niki memang beri bekas ibadah niki. Nah, hadirin sami jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jaga nggih ibadah niki mangkin. Saq ketelun, wa mut'imil ji'an, memberikan makan kepada orang yang lapar. Termasuk betanje jok dengan-dengan saq kenyeken lapah jekan puase, Ibu. Engkah solah masih begaan tat beradon, Ibu, ye niat lu betanje, tapi noh bian-bian 5.30 atau jam 6 lalu tanjaq keluarge, nggih, tanjaq tetangge. Solah nike, Bapak Ibu. Ade tamu di dalam hadis saq baru. Nggih, ada orang-orang yang dirindukan oleh sorga. Nggih. Lebih-lebih tunaiang hajat batur, Bapak Ibu. Hadirin Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Lalu yang keempat, saq terindui, saq tekangen siq sorge nike adalah Nabi, "Was-shaimina fi syahri Ramadan." Orang-orang yang berpuasa di dalam bulan suci Ramadan. Orang-orang yang berpuasa niki termasuk orang yang dirindukan, temelet siq surge. Alhamdulillah. Oleh karena niki jagaq puase mangkin, Bapak Ibu. Sengaq puase niki maraq basen ulama, pertame araq puase dengan awam, kedue puase khawas, saq ketelun puase khawasul khawas. Lamun puase awam niki enggaq wah bin tahen, ndeq medaran, ndeq nginem, ndeq bareng kance epen baliq, nggih. Nah, laguq biwin ndeq puase, ime naen ndeq puase, enggaq nabi nahen niki. Nggih. Kadang-kadang manuk ketok, ketok. Nggih. Manuk ketok nen sugul beteloq, bareng enten beteloq, coba beli pengkah. Ah, manuk siaq keras suare, meh. Manuk ketok coba. Nggih. Ndeq demen kanak bejoraq, ye oseng, Bapak Ibu. Aran kanak lah aran, nggih. Nah, hati-hati, Bapak Ibu. Saq kedue, araq puase khawas nente para. Selain jagaq saq baru-baru nike, lantung awak milu puase. Kentok puase, nggih, penyeriuk puase, ampure sungap atau biwih puase. Awak nike puase. Bahkan basen ulama di antare nike saq puase khawas nike antara lain, ya, dendeq lueq laloq entan isiq ampure. Nggih, tian nike ampure. Mangke ngantem kadang-kadang, nggih. Ape saq araq tun julu? Nah, toyeng doang. Nggih, polak ndeq percaya sedo. Bin demak bae ngerepot yang sedo, tapi nak pakai terus piring nih. Nggih. Araq maraq niki, Bu? Weh, ndeq maraq araq, nggih. Sedo di sunah niki deq kuawas, kawe sedo niki ben petae. Ben demak kiri kawan ben ngeong, nggih. Ape syarat tu pitame, bekemantang terus mae. Goap siq lingkung siku. Ini cara lain ape? Suruh goap siq lingkung. Bejaga taun di dalem terus kita tetep goap, nggih. Nah, hadirin sami jamaah, "Ma min wi'ain abghadu ilallah min batnin muli'a minal halal." Di antare takaq saq sanget temurkain siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq kayun Allah eleq takaq saq, nggih, selalu terlalu penuh diisi dengan barang halal. Timaq saq halal lebih darat, Bapak Ibu. Mbe kenen takaq nike saq teisi siq barang halal? Nggih, yaitu perut tiang nike. Takaq masih nike silaq, nggih. Yen pelinggih mi, Bu, inaq aran. Napi kenen inaq? Hah? Takaq kenen inaq. Inaq uni, nggih. Inaun bejana. Maksud Saleh ngajahan di madrasah. Kan takaq anak nike. Takaq aiq nike, nggih. Nggih, bahasa. Nggih, amaq nike mana niku? Amaq nike maun, air. Nggih. Engkah aiq nike berasal leq amaq. Inaq jari takaq, nggih. Apa nggih? Ya. Hadirin sami jamaah rahmatullah subhanahu wa, cekat dengan bahasa Sasak masih, nggih. Nah, nike termasuk Bapak Ibu jagaq nike. Kenyeken paling sami puase, kendeq penoq lalo sintinsi. Nggih. Lamun ndeqman sembahyang magrib, apabila kelelahan. Ndeqman tarawih, wah, abot, Bang, nggih. Nah, ater lah, beronde tadah ni, Bu. Nah, kita tengiring pelungguh sami adeq betul-betul, nggih, sempurna puase niki. Lalu araq saq puase ketelun, Bapak Ibu, aran khawasul khawas, niki jaq ampure, nggih. Niki rutbatul anbiya was siddiqin. Tingkatan puasen para nabi, nggih, para sahabat niki, Bapak Ibu, orang-orang yang siddiq. Niki saq puase khawasul khawas niki jaq. Ndeqman taq tao juk tu bade Bapak Ibu, nggih. Nah, ni baru saq kedue, baik, khawasul khawas. Selain jagaq eleq medaran ngenem campur kance epen baleq, nggih. Nah, ngiring pelungguh sami jagaq anggote awak niki. Ane ketimbang saq ngeraos ndeq kena-kena Bapak Ibu sekalian, pelungguh sami yang mensari. Naumus shaimi ibadah, tidurnya orang puasa di dalam bulan Ramadan adalah ibadah. Laguq kendeq salah sing pahami. Nggih, lamun ya, penedem lalo bulan puase. Kan araq hadis tu ni, ceket bedalil. Mendengar hadis. Nggih, masalah si subuh leq tedem ngase zohor. Selesai zohor pun tedem mal asar leq ngase. Selesai asar malik, coba kelelahan, magrib leq ngase. Ni nie nike jaq puase tedem saq berpahale nike, makan makruh nike wajib Bapak. Pada base Tengku Makmur, ni aran tindoq ibadah aran nu, tindoq ibadah aran nu, bas. Arti ibadah tedem. Nggih, base Tengku Makmur Soleh niki peraan itu ketak, nggih. Nah, hadirin Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sungguh mulia pelungguh sami mangkin, nggih. Mudah-mudahan serta manfaat tang Ramadan niki. Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan, sai-sai hadir ngaji dalam bulan Ramadan, kataballahu lahu bi kulli kadamin ibadata sanatin. Setiap joan, setiap lengkaq pelungguh sami lumbar ngaji, maraq pahalen dengan ibadah 1 tahun kepada Allah Subhanahu wa taala. Bu, Ibu, sai paling jauq leq lumbar mangkin ngaji? Hah? Sai paling jauq? Sai? Oh, to Saleh. Mbe jangke tebet tejangki? Tiang paling jauq keleq tuluq ngaji, nggih. Ustaz Saleh, tiang paling jauq keleq, nggih. Ketiang juk niki, niki peniat ngajahang, Bapak Ibu, niat ngaji ngiring pelungguh sami, nggih. Nah, hadirin sami jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Coba selengkaq bejuang lumbar ngaji dalam bulan Ramadan, maraq pahalen ibadah pelungguh sami niki setahun ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nah, wa man dawama 'alal jama'ah a'tahu Allahu ta'ala bi kulli rak'atin madinatan tamla'u min ni'amillah. Sai saq tetep berjamaah entan sembahyang. Ande ndeq sempat juk niki leq musala tang ngiring. Pokok berjamaah, Ibu. Pelihara sembahyang dengan berjamaah. Dengan sebab satu rakaat pelungguh sami berjamaah entan sembahyang, Bapak Ibu, ya tekican, nggih. Nah, itu kita suatu kota yang penuh dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Wa man barra walidayhi fi Ramadan, sai-sai bakti juk dengan toaq dalam bulan puase. Nggih? Nah, niki bakti tu dengan toaq dalam bulan Ramadan. Sudah meninggal atau masih hidup? Saq mangkin irup lalo, tanjaqan puing, kepeng, penafkahan Bapak Ibu. Ya Allah, nggih. Nah, saq meninggal dunia inget, tamaqang syafaat. Laguq baruq ni ndaq pengumuman derike, nggih. Lamun tu bale dibilang musala, bilang masjid. Nggih, setiap antara isya kaci magrib niki, magrib isya. Ada syafaat. Nggih, laguq maraq niki. Mire gemenan tesampeang, lueqan tebacang pedih. Nggih, sampai 6 juta, 7 juta dan mauq lamun leq masjid tiang niki, nggih. Antusias gati, laguq nggih. Ya, Bet umum julu, alhamdulillah terima amal, leleq inaq anu untuk apa, almarhum sekian, baca Al-Fatihah. Nggih. Nah, masih maraq niki kadang-kadang beramal Bapak Ibu, nggih. Nah, gentian tetap apa ni dan separuh. Niki ada nama amal syafaat laguq hamba Allah unin. Nggih. Laguq demi nulik dengan ni sampai setiap aran niki. Nggih. Maksud siq motivasi jamaah niki, nggih. Walaupun araq je cerite hamba Allah unin laguq. Lamun hamba Allah je aku ngepiq iku unin. Tembatur hamba Allah unin tersebut mengenang diri. Tersebut leq masjid kan, ya alhamdulillah tiang terima amal oleh hamba Allah sekian. Lamun hamba Allah je aku iku unin. Tahu sedengan lu jadi. Ha, hadirin Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Niki sai-sai bekti jok dengan toaqn. Yanalu nazarallah, nazalu nazarallah ta'ala wa ana kafilun fil jannah. Dengan niki yang tekican pandangan rahmat, yang tekican rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala, dan janji baginda Rasul, aku sendiri yang jadi kafil, yang jadi penuntun yang tama surga, ngandike Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kemulia dengan saq bekti jok Pangeran Ibu. Gen araq kejadian pegang oniq nuan nike nggih. Araq puntiq neleq deket balen, kesolar puntiq nike musuh. Mutebau siq dengan toaqn, milin lader dengan toaqn siq linggis. Nggih, mupate dengan toaqn niki. Coba ngendeng terus perjalanan irup Bapak Ibu, dikesebut lagu. Iye unin inaq nike pat inaq kebetulan nike. Lamun naq bejari antap seong, unin inaq nike je. Iye bejari sapa musuh ngusahang. Tetu, ngusahang mesin dori, bangkrut. Ape saq gawen? Terakhir, Bapak Ibu, ya dengan nike ampure, seteruk entan mati tan bilin dunie. Nggih, pelih masih waktu nike, Bapak Ibu, nggih, laguq saq gedek bagi inaq nike, tepataq nike. Bangkin puntiq. Musa puntiq lomot, puntiq sus dengan gerintuk. Wika maraq puntiq sus? Nggih? Iye dengan gerintuk ikan kene puntiq sus, lanjutan puntiq sus doang. Ya Allah, hadirin sami jamaah, mun baca hadis niki, kan itu kurang ilmunya, nggih. Nah, coba paling lelah Bapak Ibu. Makanya setelah Allah kita berbakti kepada kedua orang tua. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Wa ma min imra'atin tatlubu ridha zaujiha fi Ramadan. Sai-sai dengan nine saq tuntut riden, bojaq riden, peseneng selakian dalam bulan Ramadan. Nah, niki Ibu, khusus pelinggih niki. Sai-sai dengan nine saq peseneng selakian dalam bulan Ramadan, illa walaha sawabu Maryam wa Asia, yang tekican pahale maraq pahale ibadah Siti Maryam, inaq Nabi Isa, dan Siti Asia, yang tekican pahale. Nggih, lamun pelinggih sami tuntut ride, bojaq ride, nggih, pesenenglah selakian di dalam bulan suci Ramadan. Nggih, lamun meriap, Ibu. Nggih. Nah, kebetulan kan ceket gati pelinggih, ndeq kenyanjung, Ibu, mun ceket. Timaq ndeq rasaq daun, ndeq rasaq rasen apa? Sie, ndeq rasaq rasen gule. Laguq pas-pas kadang, nggih. Ndeq maraq niki, Bu? Coba sama jemaah laki. Nggih, ngampure. Nggih, ndak apa-apa, Ibu, basen ulama, misal mangkin, yen meriap, sekedar celet, ampure care kasar, nggih. Celet, misal mangkin niki. Nggih. Ndeq batal nike sekedar celet doang. Nggih. Jadi maraq ngusul araq pira berembe lamun semeton sedot uni. Pade semeton sedot kance selingkung beleq nike. Nggih. Batalang semeton sedot ngerasa. Oh, pade kance selingkung beleq semeton sedot niki. Pokokne araq tamaq ain je batal, Pak. Nggih. Nah, niki hadirin sami jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kan leq kitab Tanwirul Qulub araq derike masih nggih. Adeq berembe dengan nine make kenyeken puase bedue anak gizi. Mul cara lain tepapaq kan? Tepapaq lain mangkin sedaq mapaq nggih. Lain mapaq entah nggih. Berembe lamun mapaq kanggon mapaq pokok sandaq araq tame. Menghujat. Atau mungkin bedoen kemanukan, kerit apa bedoen bisa. Mungkin papaq anu, jari sendaq ngimpang. Kanggo niki pokok ndeq naraq tamu. Niki keterangan ulama di dalam kitab Tanwirul Qulub, nggih. Ya. Niki hadirin sami jamaah. Nggih. Pesenang selakian. Apa tan demen misal, nggih. Demen leq pecel, ya demen ngadon pecel. Demen leq pelecing, demen ngadon pelecing. Nggih. Apa setan demen? Nah, niki usaha, Ibu. Nu murah gati surga, Ibu. Maraq basen Rasulullah dalam kitab Uqudul Lujain. Nggih. Ayyuma imra'atin khadamat li zaujiha. Sai-sai dengan nine saq khidmah, nggih, ngayah jok selakian. Nggih, biniyatin shadiqatin, laguq dengan niat ikhlas karena Allah. Atahallahu ta'ala sawaba alfa hajjatin, sawaba alfi hajjatin wa umrah. Yang tekican pahala maraq pahala 1000 kali dengan lalu haji dan umrah. Ibu, aneh. Sai ndeq melet haji dan umrah? Nah, laguq amun sandeq mam berangkat, Ibu, nggih. Melet, Ibu? Melet? Sampun berdaftar? Oh, ndeq nuah melet doang, nggih. Berdaftar, melet, nggih. Nah, melet, laguq ndeq mampu. Nah, niki langat kejer julu. Ane pokok saq ngerungu rase beleq gede. Nyapu nyai leq gede, beroas rondas. Mopoq natar, ngemi ngelaq, ngemi ngalaq, nggih. Ane. Laguq ikhlas karena Allah care. Dendeq ngerumun. Nyapu nyai sambil ngerumun. Lamun natap lapuq sambil ngerumun. Amun selanen dengan mame siaq uni, nggih. Motong dengan pegelanya, nanti mau marah niki, Ibu. Nggih. Ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Araq leq hadis masih niki, nggih. Ayyuma imra'atin dahinat ra'sa zaujiha wa lihyatih. Sai-sai dengan nine peminyak bulun semame. Nggih. Memang apa jari apa senawah, nggih? Jumat. Nah, tu minyak sengeh bebeleq, minyak rambut. Memang jelas minyak rambut bukan dari. Jamaah ngabok niki ngamalan, kan, nggih. Nah, sai-sai peminyak bulun semame, Bapak Ibu. Wa qassat syaribahu, pekuris semet semame. Wa qalamat adhafirahu. Nggih. Malik endah pemeleng kuku semame. Masya Allah, amaran murah gati Bapak Ibu. Laguq tekican bebir istimewa. Di antare eraq lamun dengan niki tame kubur kenam apa? Taman surga idap kubur Bapak Ibu. Ya Allah. Oke. Aneh. Araq apa kuris semet semame? Eda? Pandai ngamalan, ya, macam insya Allah ngamalan memang, nggih. Ndeq semal? Ya, sekarang mandi semal, Ibu. Masya Allah, nggih. Selain aja semal, nggih. Wah, semal waktu angkat, iya, tak sampai semal-semelan, lamun satoan. Nggih. Kan di kedua apa, idah mawaddah warahmah niki Bapak Ibu, nggih. Kasih dan sayang. Gede demi notoan mulai nangen, nggih. Nah, hadirin sami jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Eraq waktu liwat di atas titian Siratul Mustaqim. Maraq gisap siq pecan liwat di atas jambat niki eraq Bapak Ibu. Saran sirat niki jasrun mamdudun ala matni jahannam, jembatan yang terbentang di atas neraka jahannam. Di kitab tafsir niki, kitab Syarkawi, nggih, kitab tauhid niki araq keterangan. Jembatan niki tunggak leq padang mahsyar, putun leq surge, ilangan taq liwat eraq. Mungkin ngoneq taq liwat niki, satiang bace derike basen ulama Fudail Ibnu Iyad, 15.000 taun dia liwat langan jambat niki, Bapak Ibu. Mu 15.000 taun akhirat. Wa inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Manik Allah. Sejelo leq akhirat, eraq pade kance 1000 taun kanggo nite irup leq dunie niki. Mun nike 15.000 taun te liwat langan jambat. Araq saq manusie liwat nike eraq maraq gisap leq atas jambat. Araq maraq angin kerih, araq maraq dengan ramplai, araq maraq dengan lampaq, araq saq ngelumang leq jambat nike 15.000 taun ngelumang, Bapak Ibu. Ya Allah, ye unin saq ngelumang nike, "Rabbi lima abta'ta bi." Ya Allah, kembeq pelambat pengoneq leq atas jambat nike uni. Tejawab siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya abdi, lam ubti'ka, innama abta'aka amaluka." Ndeqne aku pelambat pengoneq leq atas jambat siku, manik Allah, laguq sebab ngoneq sekat leq atas jambat siku, manik Allah. Laeq leq dunie mendak, telat, apa, abot, berat lalu beramal, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Hanya ibu. Bapak nggih, ie sebab dengan nike sekat leq jambat nike eraq. Ya Allah, muq dengan saq baruq nike amalan, Bapak Ibu, eraq yen becat liwat leq atas titian Siratul Mustaqim. Nah, segera nak berat lalu ibu, pire lalu ajin komet, nggih. Pire lalu ajin silet, nggih. Ya, kan lemaq je, coba bedadar ni, Bu, nggih. Amalan terus ibu, mana-mana sekali bahasan ulama jari jekat, lamun tu haji niki, nggih. Niki hadirin sami jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, lemaq jaq tombaq nanggaq jamaah laki ngabok niki, lamun serem-serem lu aja. Ni nuh ngamalan ibu-ibu niki. Nggih. Nah, insyaallah lemaq tarik mones, emet lemaq je nggih. Karena kenapa? Karena punya istri yang peduli, nggih. Mudah-mudahan, amin rabbal alamin. Baik, hadirin sami jamaah, nggih. Habis jam 10 lebih semenit niki, nggih. Nah, karena terbatasnya waktu, Bapak Ibu, mungkin sekadar niki bisa saya sampaikan. Nggih, mudah-mudahan ada manfaat, Bapak Ibu. Nah, pira baraq Ibu? Nggih, dengan saq tuntut rida selakian di dalam bulan suci. Karena sekeq sebenar niki, nggih. Nah, lime kelueq mbe saq lime nike, ndeq lemaq sambung malik, nggih, waktu mangkin niki, dah. Ya, sekadar nike bisa tiang sampaikan, mudah-mudahan ada manfaat. Saq terakhir, Bapak Ibu, mari kita jaga puasa kita dari hal-hal yang membatalkan puasa, lebih-lebih hal-hal yang membatalkan pahala puasa. Dewek bukan menggurui, Bapak Ibu, tapi saling ingat mengingatkan. Mari kita manfaatkan, kuatkan mujahadah berjuang mangkin niki, nggih. Di dalam bulan niki kita perbanyak amal kebajikan kita, ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lupaq baruq Ibu araq sopoq doe, nggih. Tu di dalam kitab Tanwirul Qulub, sang Ustaz Hayuddin, Ustaz Sugianto, sang araq bedoe, nggih. Nah, tertulis mulai niki ya. Nika araq sopoq doe. Ma min shaimin yaqulu inda iftarih, "Ya azimu, ya azim, anta ilahi, la ilaha ghairuka, ighfir li dzambal azim, fa innahu la yaghfiru dzambal azim illal azim." Nggih, kharajat min dzunubihi kayauma waladathu ummuh. Sai-sai bace parek-parek niaq bebuke. Doe nike, "Ya azimu, ya azim, anta ilahi, la ilaha ghairuka, ighfir li dzambal azim, fa innahu la yaghfiru dzambal azim illal azim." Yan tempunang dose, maraq kayen kanak saq nanin sugul, eleq dalem tian inaq entan mones-manes. Lupaq baruq nike Bapak Ibu nggih, fotokopi nike mule sampeang leq pelinggih. Nggih, nah, lemaq niki mungkin araq saq bedoe kitab Tanwirul Qulub. Tiang ngaji leq datoq niki tu dareq leq Tengku Nuruddin nggih. Masih ngadeg leq tu, leq nike dalem laeq leq deket masjid. Mauq milu ngaji kitab Tanwirul Qulub laeq. Nah, terus sambung nike balik leq pengajian masjid Belik nike balik. Nah, tu leq bab puase araq derike nggih. Nah, nike tang tebace laguq parek-parek tiap bebuke. Tu tang bace. Nah, insyaallah maraq nike kelebihan nggih. Nah, nike laun saq araq fotokopi lah Bapak Ibu nggih. Nike sangat penting dan sangat mulia, sangat bagus kita amalkan bersama, lebih-lebih mangkin di dalam bulan suci Ramadan nggih. Ie tang tebace parek-parek tiap bebuke. Muampure, seneng ampure nike bisa tiang sampaikan karena waktu yang membatasi Bapak Ibu. Nggih, lamun araq atur saq benar itu semua datang dari Allah Subhanahu wa taala. Dan lamun araq kekeliruan, kekhilafan, kekurangpasan Bapak Ibu, itu adalah kedaifan dan kelemahan dewek nggih. Ampure, seneng ampure. Ada pepatah, "Wa qad yurja li jarhis saifi bur'un, wala bur'un lima jarahal lisan." Kalau pedang lukai tubuh masih kan ada harapan sembuh, tapi kalau lidah lukai hati, ke mana obat hendak dicari? Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.